Mu mateka y'igikombe cy'isi, ikipe zakiriye igikombe cy'isi ku mikino yazo ziratsinda cyangwa nibura zikanganya. Qatar yanditse amateka ko ariyo yakiriye igikombe cy'isi umukino wayo wa mbere igatsindwa. Undi munyabigwi wakoze amateka, umukinnyi Kylian Mbappe yakoze amateka atsinda ibitego 3 kuri finale, ariko ikipe ye ntiyatwara igikombe. Nibwo bwa mbere mu gikombe cy'isi bibayeho ko umuntu atsinda hat-trick ikipe ntitwara igikombe. Ikipe y'igihugu y'Ubwongereza nayo yakoze amateka. Nyuma yo kugira shampiyona ikomeye ku isi kurusha izindi, biracyagoranye kuba yabasha gushyika muri kimwe cya kabiri. Nyuma y'uko inshuro zose yakinnye igikombe cy'isi igeze muri kimwe cya kabiri inshuro 3, ikajya kuri finale rimwe, yakoze amateka nk'ikipe igiye kuri finale rimwe igahita itwara igikombe. Ikipe y'igihugu ya Espagne nayo nk'ifite shampiyona ikomeye, mu mateka yayo yabashije gushyika ku mukino wa nyuma y'igikombe cy'isi inshuro imwe gusa, ihita inagitwara. Bakunzi bacu mudukurikira, turabasaba gukora subscribe, like and share, mukajya no muri comment mukatubwira nimba hari inyunganizi cyangwa hari ikindi kintu twazakoraho ubushakashatsi ubutaha. Murakoze, Imana ibane namwe.